Hi, good morning kalablab. Nanapod mi diri sa suba ron. Gusto lang na ako ipakita ninyo amo ang gigamit og kalingaw mi og pamaligya og bulad. Luoy na kayo ning ako antra ko dagko na kayo og buslot. Dili na ako mapa-repair. Ilisod jud kay tanan mo ni among gamiton ra ning traka og moadto mi og pagadian si puti. Si puti akong ingalan ani. Pikas-pikas na ginilablab, puro na buslot oh. Oh, puro na buslot, looy kaayo. Na mo ni among ginagamit kanunay sa pagadian og mobiyahe mi. Magkuha mig bulad. Shout out pala sa akong suki og bulad si Madam Ayang, si Madam Isnera. So si Madam Isnera Sahibul munay tag-iya sa bulad nga akong kanunay na akong utangon dito sa pagadian. Salamat kayo Madam sa imong pagsalig Madam nga dako katabang nako. Kung wala pa yun ng imuang bulad Madam, saon na lang yun ko ani. Di yun ta kapalit ani og bugas og tambal ani Madam. Salamat kayo Madam. Naway di ka magsawa o tabang nako Madam ha. Daghang kaayong salamat Dam. Og karon nalabasa mi diri sa suba na nakapanampay na si Willie na mi diri sa dam again. Akong anak nangaligo. Dam ni siya padulong Baliangaw na raon. Padulong ni siya Baliangaw. Ini Langaran River. Dako kay ni siya nga suba. Pero sa ubos daghan pong nang laba di makita. Nangaligo po na sila. Ito ubos. O dito sa unahan nangaligo sa tabok daghang kay nangaligo. Pabugnaw sa init ng panahon. Mawilin, lalumbya na mawi. Day. Unsa na agsako sudlan og bunles? Sako? Lalumbya na. Kung anak ko bayi.